asoro batronde nigongo kumenya buna omusacha w'emyaka ya igatwa nigo aganirie obokonyi magega yo konyora mubasukana w'ipara ase emyaka 3 yaitire abere gakonyora obogwenya osangani getaseni kya Ndizi TV nigo airabuna ningabere kagutumika enigo yaye yonsi ase bwikira bono iga abere gakoererwa nabo igo kugania onde wensi ole no moyo bukorwa kumusira elinde kogendera konyora obogwenya muri kito Julie Kerubo norobotiro buna enjere ya moyese norogendo ronde rogotoira ensemo ya marani ekinyoro Kenya mutaro omerana na George Onchirio kabire ensemo ya Nairobi na gakorege barua kya chinguru chomorero yani electrician buna erekoboka emambi na kogenda emeremo George niga omerete omubasakano bwepara ikikirerete chi project chiaye kokuba boigo chindoto chiaye gusira muro gatatu as a family chocho nchiri tungo ile Nairobi na kolire gasiana na emyaka mingi narabeliro rinde kubuna ngole college ananya alite kibaro kia nyanga ngokorogni kibaro ni kiestima trinity ni electricity kama kile na kole ku 2012 haka naikire ona bono ga latest rende 2020 rende manje mana lingo kere tinga kera accident yetinali nete matatu ngo endiga alende kere tinga mera na accident yiga chia ringe rush chia ngomyoga ona nje kuna ndinete ko endiga nje te gotabuka igonga pa toka indinya gitari lakini story banda tinge na gari ya gitu yende ga past into frame wantu bandi basirite no nje kwa na very mistake ndibuna na asirire lakini bagandu sikurwa se bagasole ya singe nje banyo tenga ninda usipio bagambika bichie se gari ya go chabono chi tikale babo tikale 5 kero na ikatika level 5 wakanyoranga na baire bwasimo ni moya gete igai ya gete asiti skali ate wakanyora ti doctor chiango chialinga ne wagantu marende media tire wagantu makenyata Kenyatta na no chi doctor chi chikalike anda intensive care nalibambe gete anda intensive care ngandanga koro almost 2 weeks ngamagoza wetera ogokonga kubogima nigo yabeterereti George korunya gitaria sebiria chetigoro nonye nigo familia ya chete wetera ogokonga kubogima asebono atigeire na boibori baye gunyara ikinto gunyara roje no mugaga ne igalitaye bono tabuati ni anything wano roje nende kiria kanyoleke bari geto mundu ngore service ngore washing kire toroje nero ingaite bono yere affected dia segenjo ne sabri finance my family na wife ga chite na ba esauli ono mete na bantu na menye tibia one geracha konyora na umi akanya hotema akoreke na usina nyari rende na anyo na koriba rwa kanira ba school one ibi komogera bakata iyo omega bono nigo George abwato kwegena buna nabwene eria nyare gwikirania amagania ye asago sabo musamaria anyare kumukonya gose serikali enyare gweswanania erio anyare kogenderera nobobweni kumwa ije nchire kiyomo chirakoru umwano ya irane ripoti rigeta seni kya Ndizi TV ninche Julie Kerubo.